Alo. Tôi cái đây cả những cái nắp cam thì cả phương tiện Campuchia. Cái phương tiện sản xuất này ha là bao nhiêu? Sầm rễ là bao nhiêuในទីនេះคือឡើងមិនត្រឹមតែក្នុងនាមយើងផ្ទាល់ខ្លួនទេគឺធ្វើក្នុងនាមអ្នកស្រាហាជាតិខ្មែរនៃប្រជាជនខ្មែរទាំងអស់នៅក្រុងស្រុកដែរតែគ្នាមិនអាចធ្វើបាតកម្មយ៉ាងនេះបានកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីសនឹងផ្ដល់សន្តិភាពឲ្យកម្ពុជានិងសេរីភាពឲ្យប្រជាជនខ្មែរប៉ុន្តែវៀតណាមនិងពួកបរិវារខ្មែររបស់គេដែលបានក្បត់សេចក្តីសង្ឃឹមនៃប្រជាជនខ្លួននិងប្រយោជន៍នៃមាតុភូមិរបស់ខ្លួនបានសម្រេចចិត្តបន្តនយោបាយសង្គ្រាមនៅស្រុកយើងនិងប្រឆាំងនឹងប្រជាជនយើងជានិច្ចកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីសបានដាក់កំហិតឲ្យអ្នកបានចុះហត្ថលេខាទាំងអស់គ្នាប្រកាន់ថែរក្សានិងការពារឯករាជ្យអធិបតេយ្យវរៈភាពដែនដីភាពមិនអាចរំលោភបានលើដែនដីកម្ពុជាអភិរក្សភាពនិងឯករាជ្យភាពនៃជាតិខ្មែរប៉ុន្តែវៀតណាមនៅតែបន្តនយោបាយវាទីរបស់វាដោយនៅតែបន្តការកាន់កាប់ទឹកដីសមុទ្រនិងកោះខ្មែរព្រមទាំងបញ្ចូលបញ្ជូនរដ្ឋបាលច្បាប់តុលាការទាំងអស់ជាមួយហ៊ុនសែននិងប្រជាជនខ្មែរที่មានគោលដៅឲ្យកើតមានជាគ្នាប្រជាជនខ្មែរនិងខ្មែរនឹងឲ្យប្រជាជនខ្មែរការលោកហ៊ុនសែននិងប្រជាជនกับនៅបកប្រជាជនកម្ពុជារបស់គាត់បានបង្ខំខ្មែរទាំងអស់ទទួលយកសន្តិភាពរបស់ខ្លួនគាត់ដែលកើតពីការកំទេចកម្លាំងទាំងអស់នៃអតីតអ្នកតស៊ូនឹងការសង្កត់សង្កិនពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យលុតជង្គង់នៅក្រោមការជិះជួនរបស់ពួកខ្លួនដែលមានការគ្រប់គ្រងពីវៀតណាមផងកិច្ចព្រមព្រៀងក្រុងប៉ារីសបានបញ្ជាឲ្យមានការពារសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជានិងការរារាំងមិនឲ្យការប្រព្រឹត្តនយោបាយក្នុងអតីតកាលកើតមានឡើងបានប៉ុន្តែហ៊ុនសែននិងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាមានតែជួយការប្រជាពិធជាមួយគ្នានឹងការផោកុហកការកម្ចាត់ខុសខើលើអ្នកចំនួននយោបាយជំទាស់នយោបាយនិងអ្នកតវ៉ាផ្សេងទាំងអស់ដោយការកម្រិតប្រវ័យពុករលួយនឹងការប្រព្រឹត្តរំលោភអំណាចដើម្បីគៀបប្រជាជនរដ្ឋនៅក្នុងភាពល្ងឹតល្ងងអំពីសិទ្ធិរបស់ខ្លួននិងនៅក្នុងការភ័យខ្លាចមានហ៊ានបញ្ចេញឲ្យផ្ដើមកើតមាននៅក្នុងសម័យប៉ុលពតត្រូវបានកើតឡើង100ដងលើមួយទៀតនៅក្នុងរបបហ៊ុនសែននិងបកប្រជាជនដើម្បីប្រយោជន៍របស់គេជំនួយអន្តរជាតិរបស់ហ៊ុនសែនគឺគ្រួសារគាត់និងមិត្តភក្តិរបស់គាត់តែប៉ុណ្ណោះយើងដែលហៅថានយោបាយប្រយុទ្ធកាត់បន្ថយភាពក្រីក្រគឺជារឿងកំហុសជារឿងខុសកំហុសមួយយ៉ាងទៅត្រង់កំពុងយ៉ាងទៅត្រង់ប្រកបហើយភាពបានតែមានដល់យ៉ាងវិបត្តិបំផុតសប្តាហ៍នេះបងប្អូនរួមគ្នានិមន្តជាគោរពបងប្អូនឲ្យសមាគមជាតិជំរុញឲ្យមានការគោរពនិងការអនុវត្តយ៉ាងហ្មត់ចត់បំផុតមានកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងប៉ារីសដើម្បីប្រទេសនឹងជាអចិន្ត្រៃយ៍គឺវាជានយោបាយជាខ្មែរបងជើស្រណោះ
Chers compatriotes, chers amis, nous sommes réunis aujourd'hui en cette place des droits de l'homme de Paris pour exprimer au monde nos souffrances et nos colères contre les violateurs des accords de paix de Paris de 1991 sur le Cambodge, notre cher pays. Nous le faisons ici, non seulement en notre propre nom, mais aussi au nom de tous les patriotes khmers au Cambodge et au nom du peuple khmer tout entier qui ne peuvent se manifester. Les accords de Paris ont voulu rétablir la paix au Cambodge et la liberté du peuple khmer. Mais le Vietnam communiste et ses suiveurs khmers, qui ont trahi l'espoir de leur peuple et les intérêts de leur patrie, ont décidé de poursuivre leur guerre politique dans notre pays et contre notre peuple. Les accords de Paris ont engagé toutes les patries signataires à maintenir, préserver et défendre la souveraineté, l'indépendance, l'intégrité et l'inviolabilité territoriale, la neutralité et l'unité nationale du Cambodge. Mais Hanoï poursuit toujours ses visées expansionnistes en continuant son occupation des territoires khmers, terrestres et maritimes. L'envoi au Cambodge de ses colons protégés et le renforcement de ses coopérations dans la sécurité, la défense nationale, les administrations, le système judiciaire, avec Hun Sen et son parti PPC. Les accords de Paris tiennent à promouvoir la réconciliation nationale et assurer au peuple cambodgien l'exercice de son droit à l'autodétermination. Or, il ne peut avoir de vraie réconciliation sans le respect de la justice et de la démocratie. Le PPC tient à imposer sa paix par l'élimination sauvage des forces des anciens résistants khmers et par mettre les citoyens à genoux devant sa totale domination soutenue en cela par Hanoï. Les accords de Paris ordonnent d'assurer la protection des droits de l'homme et le non-retour à la politique et aux pratiques du passé. Ces pratiques du passé ne concernent pas seulement celles des pol-potistes, mais aussi celles des autres régimes khmers. Mais Hun Sen et son PPC imposent sa démagogie, ses mensonges et sa répression brutale des opposants et des mécontents. La corruption et les agissements arbitraires de leurs agents pour réduire tout le peuple dans l'ignorance de ses droits, la peur et le silence. Les accords de Paris ont tenu à aider la reconstruction du Cambodge, c'est-à-dire à restaurer le bien-être du peuple khmer. Mais la destruction des richesses du pays, commencée par Pol Pot, a augmenté au centuple avec le régime de Hun Sen PPC. Malgré les milliards de dollars d'aide internationale, ce régime